councillor dem for inside Limbe, dem don talk say no be na Yaoundé e go talk who get for be city mayor for that side so for Limbe. Wuna sabi sef say normal normal, the senior divisional officer for Fako, e be talk say today na yi wey election for get new city mayor e go dey. But as wey dem wake up, dem just hear na say the election e no go happen again. We don turn turn for inside town for Limbe today. We go try for bring wuna some of the talk dem wey some of the people dem for town dey talk concerning this matter as wey dem don knack am for table. Dem talk say if na Yaoundé or na CPDM wan determine who get for be their city mayor, dem say that one e no go happen inside Limbe. We go take wuna too go for side for Yaoundé, wey we dey hear say some men dem wey dey broke enter for some inside the motor company for side for Yaoundé, thief thing dem. Gendarme people dem for side for Yaoundé, dem don put hand on top dem and dem catch one for Omnisport quarter, the other one na for inside Mbankolo for Yaoundé side dey. Na so too we go talk for na matter for teacher dem. We don talk say so far as wey na teacher dem make am, we dey for side wey we dey, we dey talk, we no go shidon quiet until the day wey the teacher dem dey get their mono, then dem start for teach pikin dem wey dem go come for come replace we. The teacher dem for Akwa Nord and even the one for Deido, dem sef sef dem be make their waka for vex as wey dem continue for talk say make governor e pay the money. The one for Akwa Nord, dem don talk say dem no go dey look out pikin dem again as wey dem get for start for write their exam. Matter for teacher inside Tori House. And wuna go member, we be talk matter for these people dem wey dem call am say Government Primary English School Ngwele. We be tell wuna matter for that one. Minister for primary school book, Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa, don talk say for two time dem don keep 500 million francs CFA for say make dem fix that school, make e no dey the one wey e dey, but sotey now place e no dey. So the school, dem go only fix am, but no be na the way wey governor e be wan fix am. E talk that one for Equinoxe Tori House as wey e dey for Douala for some short waka. We go take wuna too, we talk this new coach wey dem bring yi for come helep Rigobert Song Bahanag for yi work like the coach for we national man ndamba team wey dem dey call yi Ming Sebastien. Who be yi? We go try for talk for now wusai e be don work before e don come now for come be like number 2 for back Rigobert Song Bahanag. Newspaper dem dey, case for people wey dem lost too, we get for inside Tori House this afternoon. Big people dem talk, e dey tell we say if arata e dey chop corn for your house, e cause disorder for before pussy, sabi say that pussy, e time e don expire for your house. If arata dey enter for your house, chop corn, cause disorder wey pussy dey dey, sabi say the time for that pussy for your house, e don expire. Diange Dennis, wey e dey look we from Kom village for side so for Bamenda, Northwest Region, na yi send am for we. We dey turn back small time with tori dem this afternoon. Good afternoon for outside dey, country people dem. We wan talk happy Ash Wednesday for all wuna wey wuna dey look we. Wuna sabi sef say na today wey the Lent season or the Lent period e don start for churches dem. And today, you wey never fit for take your ash for your before head for morning time, evening time today, you fit so so go take the ash for your before head. And na period this so go continue for member am sotey Papa God the Pikin e go suffer for Jerusalem, e die, then e wake up again as we sabi Palm Sunday, Good Friday and Easter Sunday. Na the thing that wey go finish crown all this Lent period wey we go start am today for inside the whole country. Tori for this afternoon, e go take we enter first for inside Limbe, na for Fako Division. And wuna sabi sef say Limbe as wey e dey, dem be dey expect for vote their new city mayor after wey Andrew Mutanga Monjimba, the first city mayor for the town, e die. But just now, as wey tori meet up people dem for side for Limbe wey dem be dey prepare for do that vote today, dem only hear say Yaoundé e don sign book say that vote e no go happen today. And some small chu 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 be dey pass for back, e dey show say as wey Yaoundé don talk so, dem don already choose their own person wey dem wan come only talk say na the man e get for be on top the chair like a city mayor. But as wey we dey talk just now for side for Limbe, whether na the Limbe 1, Limbe 2 or Limbe 3 council, all dem, dem don talk say lie lie to lie lie, if CPDM na that party wey dey say dey follow democracy, then make dem continue for dey follow the democracy for seka say the person wey dem wan impose for for put yi say make yi be the city mayor, e no go surely sabi the real problem for people dem. So councillor dem sef for side for Limbe, dem don deny. We sabi say some people dem, dem don already take Chief Ndive Wokaka, wey e sef sef e be na the main mayor for Limbe too, like one of the people dem wey get for be the city mayor. We get Nseke Diboti Luma, wey kongosa dey talk too, e too dey eye that chair for city mayor for Limbe, and Ma Karin Tanga, the only woman inside the people dem wey dey run for this race. So for as we dey talk, Limbe, the city mayor place wey dem be vote today, dem no vote am again, and kongosa dey talk say na Yaoundé don talk say make dem no vote, and the people dem too, dem dey talk say if Yaoundé stop dem, na for say make dem come put their own person, dem too, dem go deny. Then e mean say that democracy wey PCPDM dey preach, e never true true e talk e mind. Make we hear wetin wey one of the councillor dem talk for microphone for Davison Maimo for Limbe. Concerning investiture, we don dey hear the rumours all over the place say Central Committee waka invest, waka impose a candidate on the Limbe population as their city mayor. Law dey for 2019 law wey e dey talk say if mayor die, within 60 days, dem get for elect a new mayor. The law no talk say within 60 days dem get for come impose a mayor. If some people dem don shidon for Yaoundé, dem don take their decision say dem waka impose mayor on us, make dem know say dem go face stiff resistance from the councillors of Limbe. We be elected by the population and we dey represent the population. Na we get for decide who we think say go work for the interest of the population. No be na person wey go work for the interest of the whosoever dem dey for Yaoundé, wey dem wan come impose a candidate on us. We will not accept any investiture in Limbe. Yes, dem say dem no go gree at all at all say make dem bring some person come tanap am say, hey, na wuna city mayor this. Make we hear wetin wey the woman dem too for inside that Limbe dem talk for we man Davidson Maimo this afternoon. No, Papa, e no fit waka. We dey follow the party rules and regulations. Because even for we Papa Paul Biya, for yi time for election, na yi vote dem be talk whether e win or e no be win, because e be get oppositions. So now for this one, we be get we strong brother wey be be. The Lord don call yi. We give all glory to God. Now we dey find another new person. And na the grassroot dem know who fit handle dem well. No be na the party high ranking e dey impose on us. We never deny if na 10 candidates, make dem stand. One man at the ballot box. For me, you see, bygone are those days when people no be educated and dem no know the constitution. And as at now, na the constitution dey speak. Our party is a party of order, and dem don lay all the rules and the regulations, and that is what we need to follow. So to me, we all will go vote our mayor, wey we know say na man wey e go fit assemble people and e go fit take we from where Papa Mutanga e end, and e go continue. So that make Limbe be the Limbe wey all we plus Yaoundé know say na a peaceful place. Yes, dem no wan hear anything say dem don bring some person for come as shidon like city mayor wey no be na the councillor dem dem vote. And we no be leave am for that level. We be talk to man pikin dem wey dem sef sef dey get voice when e come for this vote for side so for Limbe City Council. And make we hear dem too dey talk wetin wey dey check on top this kongosa say Yaoundé wan bring some person wey dem go come put am wey dem no go vote am. Own problem that for Yaoundé. Wetin wey we know as councillors na say we get for elect. We dey follow na the text. Na dem sign text for dey send am for we for implement am. We get for follow the text wey dey talk say the city mayor will be elected by the councillors of the three sub-divisional councils. So na so we dey wait am. No, we no want no person make Yaoundé impose person on us. E no fit work. We from Limbe municipality, we go choose our own people dem for elect dem. Who go win, e go go in for the post of the city mayor. So Yaoundé no fit come impose for we. We dey for Limbe municipality. We know who fit work for we for Limbe. We know who fit work wetin. And if Yaoundé come impose, then we fear that one plenty. That one na distractors dem dey talk that one, Mr. Journalist. CPDM believe on democracy. For Limbe here, we go vote man wey e fit do the work, wey e fit deliver the goods. Na ballot box e go talk. We go vote the man wey e fit build for dey, e go develop Limbe, e go make Limbe big, e go make our pikin dem get work for Limbe. Na that kind person wey councillor dem for Limbe dem go choose am. No be other man go come choose am for the councillor dem. No city mayor no fit be wey no be na election. So except dem wan tell we say dem don cancel democracy, na appointment. So but all that one dem na stories dem wey e dey come from corners. We know very well say we are prepared to go for election. And just for sabi country people dem say for this matter, Kongossa dey talk, some people dem dey wey dem don already give support for the mayor for Limbe 2, wey yi name na Chief Ndive Woka, and other people dem wey Kongossa dey talk say dem too dem wan shidon on top that chair. We get Nseke Diboti Luma wey yi sef sef be na the mayor for Limbe 3 and the first deputy mayor wey e be shidon on top that chair for the half time wey Andrew Mutanga Monjimba be die before dem even bury yi, Ma Karen Tanga. All dem dey fight and all dem dey wan be the city mayor for Limbe. So our ear dey for ground as wetin dey happen for OPEC City, if you wan call am so. But in those days, na Victoria dem dey call the place. Just now, we go take wuna enter for insecurity for inside Yaoundé, country people dem. As wey gendarme people dem for side for Yaoundé, dem don put hand for some two boys dem, two men dem wey dem suspect say na dem sef sef dey broke enter for some motor, big big motor company for that side so for inside Yaoundé for number 6 breaking number 7 day inside February moon, country people dem. One time wey dem enter thief, na so do the tori e meet up gendarme people dem, and under the lookout for the gendarme for side so for Yaoundé, dem start for make investigate. Na that investigate wey the gendarme dey make am sotey last last dem meet up with one of the boys dem for that side so for quarter wey dem call am say Omnisport. Wuna fit see the computer dem, the big big television dem, and as wey dem thief am comot. After dem finish catch one person for Omnisport, na so too e helep catch the number 2 person for that side so for Mbankolo, so for inside Yaoundé, na some quarter for side for Yaoundé. And na so we dey talk just now, country people dem, gendarme dem and the other uniform people dem, dem don talk say make country people dem, make dem no fear for come invest money, come put money for Cameroon. Dem go look out their business, no man e no go touch am at all at all. And dem talk say if no be na for seka too say the population be helep dem for say make dem do their work, dem no for fit for catch the two people dem wey dem suspect dem. Dem go carry dem go for courthouse. Na court e go last decide whether na dem thief this tele or na dem thief that telephone or na dem thief that laptop or na dem dey broke enter inside that motor company for side for Yaoundé. Na only court and lawyer e go talk that one. And if lawyer talk say their hand e dirty, back counter na yi wey dem go shidon for the number of years wey the court e go don talk. And for that side so for West Region, for Bamoun, na the new woman this, Iron Woman. Yes, na yi go dey press Sultan yi back, na yi go dey press Sultan yi foot, na yi go dey cook chop for Sultan. We hear say na the one this wey the new Sultan, the young man for that side so for Foumban, the man wey dey look out all Foumban population, na the woman this wey e don choose am for spend yi life with am. But we sabi say some country fashion dem dey wey apart from this one, Sultan fit decide say if this one don over tire yi, e choose a different person. So if e even shidon say, oh, 10 woman dem, e look na yi, except say e be na modern Sultan. But for now, na the woman this wey dem don show we say e go dey press Sultan yi back time wey e dey hot, and e go dey tanap for yi corner for any kind of law wey e wan make am, wey na for the interest for the Bamoun people dem for inside West Region for Cameroon. Now we go take wuna talk matter for school, and we go begin na with the primary school side. Wuna go member na government English school this for Ngwele Primary School, wey we be talk say minister be promise money for the 2019, 2022, the school so so dey the same. And we be wake up the case again last week. Minister don come Douala. Minister find na only Equinoxe Tori camera say, "Oh boy, wuna come. Wuna talk say me I talk say we go fix school." True, but the thing na say since that 2019 wey I come for Douala, and sotey now, we don keep 500 million, 500 million two times only for fix this school. But we come notice am sef say the school as wey e dey, dem no fit do no nothing for there. Number two, the place sef wey dem be even give am say make we use am fix the school, na place wey water water dey. And if governor wan for start for dig that place for flop am, plenty mono wey dem go spend am. So for seka that one, the thing wey we dey tell wuna say we go fix that school, better classroom, for now we don keep am for one side. But the side wey wuna dey see am now, governor go struggle for fix am, for say make the pikin dem continue for learn book. The money wey dem be don put am for there, dem don send am for Sanaga Maritime Division for some other things. So na the 2019 this wey Professor Laurent Serge Etoundi Ngouabi talk, and e don talk say true true dem don do land work, dem don find plenty space sotey wey no dey. But now that school, dem no go fit for do no nothing for seka say space e no dey, place for build the new school e no dey. The side wey dem be show am for dem no be na side wey dem sef sef dem fit do anything. So minister come back for answer we, and time wey e be come waka for Douala, e find na only tori house say où est Equinoxe là? Wusai Equinoxe e dey? After wey minister comot for inside this matter, e land for that primary school for Bilongue, for place wey e dey so the teacher be take hammer, e knack pikin. Na the small pikin this wey be dey for before minister, Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa. The minister sef sef be come, e come talk for the pikin say ashia, and e don promise the pikin say e dey just now say ngomna e go follow up the pikin, dem go look out yi. Na so dem be check that hand wey dem be knack am with yi hammer. As wuna fit see am, Minister Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa don talk say e dey so ngomna go follow up am. As wey e dey go, governor for Littoral Region wey dem dey call yi Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e go take time for follow up for say make the pikin e dey fine, and for the teacher, dem go sabi wetin wey dem go do with the teacher wey e do that kind of thing for that pikin. So the pikin, na yi be that. Wuna go see the pikin yi face just now. Minister e don promise say na ngomna e go look out this pikin. So minister e waka, Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa e waka for inside Douala here. E go finish today. But one thing wey tori house e don get pass mark again, na that school for Ngwele. Minister don comot back come answer we after wey we be talk say e be promise. But 3 years after, e never fit for meet up yi promise. Minister too don tell we own side for tori say dem be don keep 500 million two times for the school, but the school first place wey e dey, dem no fit put different building for dey, and the side wey dem show dem, water dey dey plenty wey if dem wan build, that money wey dem don keep am, e go instead plenty and wey go be losses for ngomna for yi own side. So dem go fit fix the school for Ngwele, but for say dem go build new classroom dem for dey, e don talk say for now, no be na thing wey e dey possible. Na so minister e don talk as wey e come for here. We go remain for inside school, comot from primary school, we go for college, country people dem and teacher dem, dem dey for the number 3 day for this new week for their waka for vex wey dem dey make am. Government Bilingual High School Deido, country people dem, the teacher dem tanap for outside with the paper. See their pikin dem, dem dey for tori building, dem dey gauge. Say, "Oh, please, madam, please, wetin dey happen?" Dem say, "No, e dey so dem never pay we money, so we no go teach wuna. As wey dem never pay we money, we no go teach wuna at all at all." So teacher dem, as wey dem just see tori house, dem comot for outside, e dey like say dem be dey make na assembly for before tori house. You understand? Dem hold their paper dem. Dem say dem don tire. Say every day dem wan complain the thing, dem go say, "Wuna persevere, wuna go hard." Every day dem wan talk, "Wuna go hard." Every day dem wan talk, "Wuna go hard." Dem don go hard, go hard, go hard, sotey weeks e don turn into months. Months e don turn into years, and years e don plenty again. So dem talk say lie lie to lie lie, dem no fit continue for dey go hard wey e dey so suffer e dey do dem. Chop, dem no get am for house. So teacher dem for Deido, dem sef sef dem don enter for this matter. Dem don knack am for table say dem no go turn back for class, dem no go hold chalk again until ngomna talk something. Make we hear wetin wey one of the madam dem for that side so for Government Bilingual High School Deido e talk for we one microphone, the suffer wey teacher dem get. Teachers dem dey on strike because dem no dey treat dem well for Cameroon. Dem dey treat teachers, teachers dem wey na people dem wey dem dey train all people, doctors, dem dey train even ministers dem, even the president dem dey pass through teachers. But when e come for teachers, their document, dem no dey treat am on time. Teachers dem don stay for 12 years wey dem no get advancement. Dem no dey check whether dem dey chop na how. Teachers dem dey comot school, dem get two-third salary. Dem stay for 12 years, their salary no get full salary. Teachers dem go comot, dem sidon, dem want one document, dem want say make dem follow their document, make their money pass for ministry. Dem ask dem 30%, 25% before their this thing. And some of dem even give dem 30%, or dem give money make dem follow am, make dem follow their documents dem. The documents dem no go still comot. Dem go talk say e get for do the matricule. Na the small thing dem that wey dey worry teacher dem wey dem don talk say dem be don over lock mop. You sabi say when breeze e blow fowl, e show dey show for outside. So e don show. Na wey teacher dem too, dem don talk say, "Hey, we no fit." Now, make we take message by message, thing wey dem write am. Dem dey talk say no to percentage, yeah. E dey like say dem wan pay dem na percentage, percentage. Dem don talk say bye bye, la la to la la. Dem no go gree. Dem no go gree o, dem no go gree for percentage. Small time dem start pay, so dem start talk for dem say dem don pay wuna, wuna teach. Teacher dem, dem talk say na dem dey build country and dem no be na people dem you go dey use dem dey play. Dem say na lie to lie lie. That so e get for stop. Make dem consider dem too like people dem dey build. This one talk say make wuna pay we salary. We no wan hear no nothing. Wuna pay we money. Na money wey we want am, no be na all that talk wey wuna dey talk am. Abeg, I continue for waka. Make we dey read the thing dem small small. Dem say no. E dey like say dem wan give dem na small small. Dem don deny o. Dem don deny say lie lie to lie lie, no be na thing that dem want. Dem want na complete. Then the my brother talk say wetin? Dem say dem don that, how dem call am, bonus. Bonus, na bonus wey dem want am, and dem don talk say e don too much. E don too much. Dem want bonus for all thing wey dem dey want am. Dem no wan even hear anything. So dem dey talk say e don too much. Dem don tire, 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 tie heart, tie heart for inside, tie heart for inside. Now way no dey. Then dem talk too say make dem apply for their own special status. Make dem give teacher dem too their own special status. No ask me wetin wey that one dey mean o. If you ask me, I no go answer. Me sef sef I no sabi which kind of special status wey teacher dem too dem want. That one I no sabi, but I sabi say dem dey want am say make dem pay dem their money. So teacher dem don talk, dem no be na rag dem wey you go dey use am play with am. Na dem dey make the minister dem. Na dem dey make even police, gendarme and army. Na dem dey make even power wey e dey on top chair for Etoudi. 12 years, no advancement. Dem talk say no, e no fit. Dem no fit continue. Dem don talk say make e stop so. If dem no pay dem, even percentage wey dem dey talk for dem, dem no go take am. Mami, tell we, wuna for the Douda, how the thing dey happen? Make dem treat teachers dem better than the way wey dem dey treat teachers dem today. Teachers dem, dem be people dem wey dem dey train all man, all other people dem. Dem be the one dem wey dem dey build all the other people dem wey dey come comot. But their salary over small. So we dey expect make dem do better for teachers, make dem treat teachers different, make dem treat teachers for the level wey dem get for dey dey. So we dey thank wuna, if dem fit look this problem, we go over be happy. Okay, we hope say minister wey dey look out college book too dey follow up on top this matter. Deido, waka go for Akwa North for Bonamoussadi, the country people dem. For that side, na the same face wey we meet up am. You understand? Na pikin dem that wey dem get for dey teach dem for class, dem dey outside, dem dey play dem. Dem no get time. Technical holiday wey dem just comot for chop some small break for weekend. Dem sabi say dem go come back for come enjoy. Dem don come again, dem come meet up na the same condition wey dem left am for inside. Wusai their teacher dem dey? Na the teacher dem that o. Wusai dem dey? Na dem that wey dem don instead left class. Dem don come tanap na with the paper dem. Dem say mono never enter dem. So as wey the mono never enter dem, na kwa, way no dey. Dem no go teach. Dem say dem no go teach. Dem wan say for Akwa North, time wey we land for dey, e be show say some of the teacher dem, dem be even get small sorry heart. Dem be dey invigilate pikin dem wey dem dey write exam. But dem don talk say that one dem dey invigilate on Tuesday so, e don end. From today, dem no go invigilate that pikin dem again. Say until governor talk something, dem no go do no nothing. So teacher dem, dem don turn na people dem wey before pikin. First time so, when your teacher talk say, "Ho, ambassador, come here," you go even dey beg, you go piss for your drawers. But now so you go see teacher go call pikin, pikin go waka like say e be na young boy wey teacher no fit talk for yi. Only for seka the kind wey wuna dey treat teacher dem. Eh? When pikin see teacher dey hold paper dey strike, e no dey teach. Wuna dey give na which respect for that teacher after for enter class teach? Na that kind of one wey man pikin, e go wan see small young girl wey dem don enter for class say na teacher. E go get heart for go meet up am say, "Madam, as wey you see so eh, as wey you see so eh." Na the kind of one dem wey dem go chook teacher dem too with knife. When you dey make teacher dey turn na beg beg man, e no correct for school pikin dem. Abeg, make we hear wetin one of the teacher dem for dey talk for the microphone. Wuna dey see we so, we be teachers, all we so we dey, we be na fonctionnaire. We be na fonctionnaire and we get many problems dem. Like say we dey wait make dem pay we for our pikin dem. We dey put our pikin dem inside our, dem no send money for our salary. We dey wait. Many people dem among us, dem dey still wait their two quarter, their two third for their salary, dem no pay dem. So we don't know. Sometimes e better say make we strike small, so dem see say we dey suffer, wey we don already support am plenty plenty. So government dey get for solve this situation. Government dey get for solve this situation by power, by force. By power or by force? Okay o. Now, make we see whether the message wey dem get e be dey different from one for Deido. Make we try for look on top their own paper dem too for that side so for Akwa Nord. Dem talk say mouvement wetin wetin. Dem say no to corruption, no to for Bahat. You understand? Dem don talk say no, dem no go continue for teach. Na movement for talk say dem don tire, say e don too much. Yes, for Emmanuel Macron country talk, that OTS, e mean say e don too much. Trop, c'est trop. You understand? Say e don too much, dem don over tie heart and dem no fit support am again. Intestine dem for belle, dem dey play football wey dem no understand who go win sef. Money no dey for inside Akwa. You understand? So dem don get their own message, dem don show am, and dem don promise say pikin dem wey dem dey write exam, make dem forget. Make dem forget say dem no go invigilate dem again. If dem like dey do pacha for there, e no concern teacher dem. Mami, fire. Abeg, I fit get that interview? So we don talk say we no invigilate evaluation again. So no invigilation of evaluation go dey. Make the administration dem see how wey dem go fit do, because we teachers wey we get chop for hand, we no go get that time again. So as everybody go come, because na the first day for we, everybody go dey, all the teachers, as you don see, everybody no dey today. Yes, and as wey some teacher dem dey cry say mono never enter for dem kwa, make we take wuna go for Centre Region, Eseka for Nyong and Kellé Division for Centre Region, country people dem for that side. Abeg, na some other group for teacher dem this wey their own problem dey different from the one for Deido. The one dem, dem invite dem say make dem come for some seminar, some workshop. Dem bring dem for school for come learn for add their power for sense for teach pikin dem. But the opposite na say the one dem, dem comot come, dem no give dem place for sleep. Some dem dey sleep na for park. Some dem dey sleep na for under stick. Some dem, dem dey sleep na for inside room wey, in fact, I say room, na place wey people dem dey chop wey dem dey sleep. So the teacher dem too for side for Eseka, dem dey cry say na which kind of bahat wey dem get am for teacher dem so. You go invite man, person go comot for place like Bioua, e come for inside town. You, instead for give yi water, give yi chop, give yi place for sleep, nyang, dem no give no nothing. Now another one wey comot for Messondo, e come too say e wan come for seminar. E come too, chop no dey and no nothing no dey. The teacher dem, dem don ask say na wetin dem don do. Seminar wey dem comot for their different different place dem for come shidon for 5 days. Na im wey dem no get place for sleep, dem no get even water for drink, dem no even get chop wey dem dey chop, and even this corona wey dem talk say e dey, water no dey. Wuna see side wey dem bring teacher dem chop. Abeg, na chop that e dey for inside that truck wey teacher dem get for come chop for inside. The chop sef, I no sabi how many teacher dem dem go chop am. So wuna see am, na the truck that, that tricycle na im that wey e carry with chop. How many chop dey inside there wey teacher dem go chop? Respect no dey. For some other country dem so, dem go bring na some buffet, dem go hire some hotel. Dem say, "Oh boy, teacher dem dey come o, wuna find plenty chop." But wuna see chop wey dem dey bring am for teacher dem, and on top that one, e no even give dem place for sleep. Ah, teacher, wuna don suffer, wuna don suffer. Ah. Make we take wuna enter for different business wey e no concern teacher dem. We go take wuna go for Song Mahop. Song Mahop na for inside Douala 3 subdivision. Mami pikin and e pikin for outside dem dey take air. Wuna wise, no? Na light. Light e dey show pepper for people dem for Song Mahop. Pikin dey outside, heat e dey knack am. Mami too dey, e dey blow na air with e book wey no dey. Imagine say mami dey take air for outside, dey so so blow air. Then na for tell we the kind of heat wey dey dey. Light e dey off, e dey go. Even people dem sef wey dem get place wey dem dey saw firewood, dem dey fix chair dem wey no dey. Mami say company wey dey lookot light, e own don too much. House wey wuna dey see am so, people dem don abandon the house for seka problem for light o. Dem dey find new tenant. This our brother dey tell we say more than 2 days e never open the place wey e dey barber people dem head. Only for seka wetin? Light wey e no dey for that side so for Song Mahop inside Douala 2 subdivision, country people. Generator, e don turn na the day thing wey if you get, fine. But even if you get the generator, dem say profit wey e dey make am time wey light dey, wey no dey. Tailor, e dey use na only current for do am. So e make am wey when e customer dem don come take clothes, wey clothes never prepare, e buy dem one man. Say, "Oh boy, wuna dey drink this thing, wuna tie heart small, no? Eh? Wuna see suffer." Chief for that side so for Song Mahop too don tell we say for seka the problem for dark, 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 thief e don too much for there. Wetin dem go do? Only dey dey for talk, no? Company wey dey lookot light don talk say problem wey dem get, dem dey struggle for work for say make thing dey happen fine so that light e turn back to normal. But as wey dem dey work, suffer dey. Suffer dey. People dem go spend by force spending wey dem no be even prepare for spend if the light e for dey. So the kind of mimbo wey dem dey buy am now, na for seka wetin? For seka say light no dey, dem wan fool customer, say customer take one man. Sabi say Cameroon, if you dey vex person, you give one man, e dey fine. If I vex Abega now so say e wan cut my image, I go tell say no, Abe, I go give one man. I give one man. And when Abe hear one man, ah, e go talk say no, ambassador, continue. I no disturb you again. Now, for the business side for tori this afternoon, country people dem, we go take wuna enter for West Region. The business tori, e concern na these people dem wey dem call dem say Ntarikon Cooperative Credit Union. And again, for 2021, dem say dem don be na the most, how I fit put am? Na people dem wey when you put money for there, you get trust, no? And for seka say dem sabi say business for country, economic, e no tanap fine. 6%, dem don increase am for people dem wey dem be, you understand? Dem be put saving. And dem talk say people dem wey dem even take loan, if you wan take loan, no worry. Dem no go add interest plenty on top the loan. Dem go consider you. So dem don even open something wey dem call am say cloud bank. That one for any corner wey you dey, you fit enter. So far so you dey work with, you dey do thing dem with Ntarikon, you no get trouble. So number how many time dem dey so so win their award, best microfinance house, best microfinance house. So dem dey invite wuna too. If wuna dey so so shake, shake, shake from one side to another, wuna come land for there. Trouble no go dey, no? Trouble no go dey at all, at all. Fon V.E. Mukete too, e be take best award for traditional ruler dem for 2021, wey Guardian Post e give am for yi. So as wey we dey talk, business dey go for before, we sef sef we dey. When business dey, we dey talk. Wuna understand, no? When business dey, we go talk. Now we go comot for inside this man, we enter for sports. Fast fast, we enter for talk on top this assistant coach wey go dey help Song Rigobert for yi work like head coach for Cameroon. Yi name, dem dey call yi na Ming Sebastien, and Ming Sebastien na Emmanuel Macron yi countryman. And we hear say before dem wan put yi like assistant for women football team, e be don be like assistant too for Claude Leroy. Time wey Claude Leroy be dey train Democratic Republic of Congo from 2011 sotey 2013. And Ming Sebastien don be coach for Congo. Yi sef sef no be na Democratic Republic of Congo, but Congo sef sef for 2018. Kenya, e don be coach too for there for 2019. Equatorial Guinea, Ming Sebastien don be coach for 2020. And before dem be wan come appoint yi like coach for Cameroon, for assistant coach for Mandamba team, Ming Sebastien, e be be the head coach for Marumo Gallants, wey na club for inside first division for that side so for South Africa. As wey tori enter we ear, so na the person that wey go dey help Song for think when dem wan enter for field for play football. We enter just now for inside the newspaper dem wey we get am. Guardian Post this afternoon, e dey talk for we as wey ngomna e don do promise for Anglophone, but sotey today that promise dem never conclude am, and dem dey ask if Song e get that power for tanap like head coach for women Ndamba team. Na Guardian Post e dey ask the question. And UN too, e don talk say no. Why boy dem with gun dem get for kill nurse? Why dem even get for give cut for some nurse person inside this matter for Bamenda? UN e don talk. Wuna fit read that tori plus other one dem for the Guardian Post wey e dey outside this afternoon. Another newspaper too na The Voice. Inside The Voice, dem dey talk for we today as wey we national football team, na we own countryman sef sef e dey look out am. You go read tori too wey e concern Professor Fuh Calistus, wey e sef sef e don get another feather again for work wey e dey do am. And Ntungfo Barrister Nico Halle, the peace crusader, you go read tori wey e concern too for The Voice, as wey e thank God for the better thing dem wey e don dey get am for the years dem wey e dey alive. Other tori dem dey wey you fit read am inside The Voice wey dey outside this afternoon. Newswatch, another newspaper wey look for dey, e dey talk for we as wey some new report wey e comot, e dey show as wey soldier dem wey dem comot from Queen Elisa yi country, dem dey help for this ngomna for Cameroon, on wey na pa sef sef e dey look out am. Tori too e dey wey e concern Rigobert Song Bahanag, wey dem dey talk say e chair wey e dey shidon on top just now, no be na Fecafoot talk am, no be na minister for sports, but na right from Etoudi wey order e comot. And Bishop Michael Bibi, e don talk say all that father dem wey dem dey cause confusion for inside Buea Diocese, their time e don finish. If dem no look out, dem go start comot dem one after the other. E be dey talk tori so as wey e glad e first anniversary for that side so for inside Buea. Last last, Express wey dey outside this afternoon, country people dem. Express dey talk for we as wey ngomna e don sign big big work with e partner dem for say wetin, make dem use am for fix that railway line wey e dey comot from Kribi go for side for Mbalam. And you go read tori too wey e concern the last baba wey dem give am for a man wey dem call am say Andrew Mutanga for Limbe and other tori dem wey the Express newspaper e carry am for yi skin this afternoon. Case for loss, we start. Nziwun Augustine, e don lost and na family for Nziwun dey beg. 670 445 488 683 367 043. Number for use am call if you see this man, Augustine Nziwun, and you call their family member. Another case for this afternoon, country people dem, na Wafo cloth. Wafo cloth, country people dem, na Oga Fotso Wafo Didero. E dey beg any person wey don see this pa for any corner, e don lost too for house. 699 037 077 697 308 044. Number wey wuna fit use am for help if wuna don see Pa Wafo cloth for any side inside we country. Last last, we get this other one, country people dem. E name na Free Edna, Free Edna Nje, wey family sef sef e dey announce say e don comot for house and dem never see am since. And Free Edna Nje, as wey dem call, dem talk say e no dey fine, e head no tanap fine. Na for that side so for Limbe. 680 612 330 677 200 837. Number dem wey wuna fit use am for call if wuna don see Free Edna for any side. So I tell wuna, e head no dey fine for inside, so wuna no go expect say wuna talk for yi, e go answer wuna fine. Wuna fit help these people dem through the number dem, or when wuna see dem, take the people dem go for police or gendarme people dem office so that dem too, dem fit help for meet up the family for these people dem. Big thank you for all wuna for outside dey wey wuna follow we tori this afternoon. And before we go, we go so so continue for talk happy born day for Capo wey e get plus one today. We dey so so wait yi for tori house with the cake and the mimbo dem for any corner. Happy born day for you at that side, Capo. And we wan talk too, we dey just give wuna invite for people dem for Mabanda, for side for École Communale. On Saturday, 3 o'clock, make wuna no miss for see tori people dem. Dem come play for that side. Na Kamasearch, Cameroon English speaking tori people dem wey me sef sef, I go surely dey dey for that ndamba with Belinda Babila Foundation. And I wan say thank you. Abeg, you put camera for my before, you dey for backside. We get Francis Boyom, Derek, and even you, Jonathan, wey wuna join hand. I no fit forget you, Malice, wey sef sef you dey for one corner, dey push fire. Sotey tomorrow, if Papa God gree, we go meet up, same time. Wuna hold am tight.